Southeast Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Lamkaltu a ngan 25 a hme 33 in 21 tiang. Cu hnu tlawmpal ah cun Agrippa siangpahrang le Bernis cu Festas kha hung chawnh ta awkah Sisaria khua ah khan an ra. Nihnih nithum an caam hnuah khin Festas nih Paul umtuning kong kha siangpahrang cu a chimh i, Hika ah hin mipa pakhat Felix nih thong a rak thlakmi a um ko. Cun Jerusalem i ka hung kal tikah Judah mi tlangbawi upa hna le an upa hna nih khan taza an rak cuai i sual na phawt lai, tiah an ka ti. Sihmanhsehlaw Rom mi nih cun ahohmanh an si ah taza a cuaitu hna kha hmaitonh tein an ton hna i sual an puhmi kha i chim khawh venak dingah a caan pek lo cun sual an puhmi kha an sinah pek phung a si lo, tiah ka ti hna. Hika i an rat tikah a caan zeihmanh rauhter loin a thaizing hrimhrim ah biaceihnak zung ah ka ṭhu i mipa cu rak chuahpi u tiah nawl ka pek hna. Sihmanhsehlaw sual a phawtu hna cu an hung dir i an chim tikah an puh rua lai timi sualnak kha pakhat hmanh an puh lo. Annih nih an puhmi cu anmah biaknak kong i an i alnak le mipa pakhat a thi cangmi a min Jesuh an timi Paul nih a nung ṭhan pei tiah a timi kong a rak si. Hi kong ah hin zeitindah fiang deuh in hngalhnak ka hmuh khawh lai ti kha a ruah awk ka hngal lo i cucaah cun Paul cu Jerusalem khua i hung kal i sual an in puhmi hi khika ah ceihpiak na duh maw tiah ka hal. Sihmanhsehlaw Paul nih khan a zu a khaan, thong chungah ka chia ko law siangpahrang nih ka bia cu chat te ko seh a ti. Cucaah siangpahrang sin i ka kuat khawh hlantiang amah cu thong chung i um dingin nawlbia ka chuah, tiah a ti. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Johan a ngan 21, a hme 15 in 19 tiang. Rawl an ei dih hnuah Jesuh nih Simon Peter cu a thawh i, Johan fapa Simon, hi hna nih an ka dawtnak hin nang nih na ka daw deuh maw? tiah a ti. A si, Bawipa, kaan dawt kha na hngalh, tiah a leh. Jesuh nih, Ka tuufa tete kha cawm hna, tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh ṭhan i, Johan fapa Simon, na ka daw maw? tiah a ti ṭhan. A si, Bawipa, kaan dawt cu na hngalh, tiah a leh. Jesuh nih, Ka tuu kha cawm hna, tiah a ti. Jesuh nih cun, Johan fapa Simon, na ka daw maw? tiah a ti ṭhan hoi. Jesuh nih voithum tiang na ka daw maw tiah a hal caah khan Peter cu a ngaih a chia i, Bawipa, nangmah nih zeizong vialte na hngalh dih, kaan dawt cu na hngalh ko hen cu, a ti. Jesuh nih cun ka tuu kha zohkhenh hna. Biatak kaan chimh, na no lio ahcun nangmah nih na taisawm kha naa sawmh i na duhnak paoh ah na kal tawn. Sihmanhsehlaw na tar tikah cun na kut na zo hna lai i midang nih na kut cu an ṭem hna lai i na duh lonak hmun ah khan an in kalpi lai, tiah a ti. Hi bantukin Jesuh nih a chim tikah khan Peter cu zei bantuk thihnak in dah a thih lai i zeitindah Pathian kha sunparnak a pek lai ti kha a hmuhsak duh caah a si. Cun Jesuh nih, Ka zul, tiah a ti. Khrih thawngṭha bia a si. Nihin Baibal ca cu kanmah Bawi Jesuh Khrih zumtu, Bawipa Jesuh Khrih dung a zultu pawl i nunning le nunding zeitindah kan nung lai, zeitindah kan um lai timi pawl hi a kan cawnpiaknak kha a si. Cucaah hin cawnpiaknak kan vun ti tikah hin phunkhatnak ah a timhtuahmi cu zeidah a si hnga tiah cun cawnpiaknak tiah cu subject um lai. A pahnihnak ah zeidah um lai tiah cun mah a kan cawnpiaknak ruangah kan hmuh dingmi a cawnpiaknak a theipar kan pumsa hrangah siseh, thlarau hrangah siseh a herhbaumi hmuh ding le ngah ding timi jihman chiat kha a um. Cucaah hin nihin Baibal hi ka zoh tikah Pathian i bia timi le a a theipar kan hmuh dingmi Pathian i Bawi Jesuh Khrih thawngin a kan pekmi thlarau hrangah thazaang a kan hmuhtermi tirawl timi te hi phun hnih in chim ka duh. Zeicahtiah Nehemiah nih Israel ram Nebuchadnezzar nih khan Babilon ah sal in khan Israel mi vialte an hruai i kum 50 chung Babilon ram ah khan sal ah an cang. Cun mah lio ah khan Nehemiah kha cu Israel hruaitu a si i Israel cu tlangbawi a si. Nehemiah hruai hnakin khan Israel pawl cu sal an i luat i anmah an ram Israel ah an rak kir ṭhan. Mah tikah Nehemiah nih Ezra cu a mi Israel pawl kum 50 chung Pathian bia zong ṭha tein an thei ti lo, sal kut tang an rak um ca hen an duh ning in zong Pathian an biak kho lo tikah Pathian bia hi ṭha tein an thei ti lo, an hngalh ti lo. Cucaah hin tlangbawi Ezra cu Israel ram ah a rak auh ṭhan i bia a ngai khomi vialte, upa siseh, a tarmi siseh, ngakchia deuh pawl siseh, a zapi in a auh hna i thawngṭha a chim ti si. Thawngṭha chim dih hnuah khan a mi Israel pawl nih Israel tlangbawipa i bia chimmi khi an duh tuk i Amen, Amen tiah khan an cohlan. Amen timi cu kan thei bangin na chimmi vialte, na tuahmi vialte kan cungah tling dih ko seh ti i ṭhohkhanmi kha a si. Mah dih hnuah Israel nih Israel pawl cu zeitindah a chim tiah cun, Nihin cu Bawipa Pathian nih a kan pekmi ni sung le ni thianghlim ni a si. Ṭap ti hlah u, nan lungfak ti hlah u, mitthli tla ti hlah u. Pathian i bia, Pathian i nawlbia pawl ṭha tein rak ngai u, tiah a ti. Cun amah dih ah cu zeidah ti hri ti ahcun kal u law a thaumi a ṭhami sa te hna kha rak ei u, a thawmi a thlummi wain kha rak ding u, tiah Israel nih a chim. Mah hi ka zoh tikah pakhatnak cu Pathian i bia a si. Pahnihnak cu Bawi Jesuh Khrih nih nihin ah a kan pekmi a Pa Pathian sinah raithawinak a kan tuahpiakmi Bawipa Jesuh i thi le sa kha a si tiah chim ka duh. Cucaah hin kanmah Catholic bupi i liturgy kan tuah tikah wutpiu kukuai chin kan tuah tikah a paing pahnih in kan ngei. Paing pakhatnak cu zeidah a si tiah cun Pathian bia ngainak a si. A thawkka in atu tiang hi Pathian bia ngainak khaan kan dah a si. Mah dih hnu ah raithawinak kan dah kha kan ngei lai i mah raithawinak ahcun sa vialte lakah sa sawhsawh si loin zungzal nunnak a pek khomi Bawipa Jesuh Khrih i sa a si. Cun inn dingmi vuai thaw cemmi a thlum cemmi cu atu kanmah vawlei ah kan tuahmi wine sawhsawh si loin Bawipa Jesuh Khrih i thi wine kha a si. Cucaah hin a pahnihnak cu raithawinak, cun Bawipa i a sa le a thi raithawinak kha a si. Mah a khaan kan dah kha kanmah bupi nih nihin tiangah kan tuahmi a si. Cucaah a voikhatnak ah kan vun zoh a si cun Pathian bia thil pakhat theih dingah, thil pakhat tuah dingah a konglam theih loin zeihmanh kan tuah a ngah lo. Vawleipi ah kan vun zoh tikah sianginn timi um lomi ram kha um lo. Khuika paoh ah sianginn a um. Sianginn ah zeidah an tuah? Tangcheu, tangkhat, tanghnih, tangthum, tangli, tanghra, buaih nga tiangin amah a sining tein subject an ngei cio. Mah subject cu kan zoh tikah kan cawnpiakmi hna cu kan vun zoh tikah ei awk a si maw? Paisa te hna khawl awk te a si maw? A si lo. Sianginn i kan cawnmi siangsia ṭhaṭha lah sa tampi pek i acozah kudai in sianginn an tuah. Mah lawng hmanh za loin private school te hna a sangsang mi fimcawnnak te hna sianginn te hna kan tuah. Mah cu zei ruangah a si? Vawlei kan nun dingmi, vawlei ah zeitindah pawcawmnak kan tuah lai, kan nunnak hi zeitindah kan ṭhangcho kho lai timi hi theihthiam dingah hin kan cawn le a kan cawnpiakmi kha a si. A taktak si ahcun atu kan cawnmi sauk te hna, subject te hna i um sawhsawh sehlaw cu zeihmanh ah a ṭhahnem lo. Asinain ṭha tein kan cawn i saya tama nih ṭha tein a kan cawnpiakmi bangin kan zul i samibuai te hna kan on i hmanung bik ah mah a kan cawnpiakmi buai te hna kan hmuh a si cun rian sangsang khi kan hmuh kho. Doctor lai nga maw, engineer ah maw, siangsaya maw, phun kip vawlei ah hin kanmah pawcawmnak hrangah khin a kan pek a si. Mah bangin nihin ah Israel nih a mi Israel pawl hna a cawnpiak. Mah bang ṭhiamṭhiam in gospel chungah kan zoh tikah zong hi Bawipa Jesuh Khrih Pathian bia cawnpiak dingah saya tama ṭuan dingah vawlei cungah a rung ṭum a si bangin ṭha tein vawlei mi hna cawnpiak khawh hna dingah khin ni 40 le zan 40 chung rawl ei ulh sai ulh in a pa sinah Thiang Thlarau thazaang a lak. Mah hlan ah zeidah tuah rih? Pathian fa taktak a si a langhnak dingah baptism te hna Jordan tiva chungah tipilnak a ing. Cun nihin ah amah a chuahkehnak Nazareth khua ah a rak kir i Nazareth khua ah khan thawngṭha a chim, a cawnpiak. Mah hi kan zoh tikah kanmah bu nih zong nihin tiang kan tuahpiakmi Sunday school te hna hi a sawhsawh in kan tuahmi si lo. Pathian theih dingah first step Pathian lei ah kalkhat kan chuannak dingah Pathian bia timi hi a biapi ngai a si. Thei loin Christian nunnak hi kan zul kho lai lo. Thlarau nunnak ca hin a chi khan a herh bikmi a si tiah a kan cawnpiak ruangah hin Sunday school te hna zong hi khuakip miukip vawleipi chungah hin Pathian bia cawnpiaknak te hi a zici ngai le a biapi ngai in a kan tuahpiak. Pathian bia cu thlarau a si i nunnak a kan pek ti si. Bia hi thlarau a si i nunnak a kan pek khomi a si. Cucu kan theih kan hngalh tikah mah i dih ding si maw? A si lo. Sianginn kan kai fimthiamnak kan cawn i buai kan ngah cang tiah kan dih cang tiah kan ṭhu ahcun fimcawnnak nih zeidah a kan pek lai? Zeihmanh a kan pek lai lo. Doctor bawi na ngah zongah sizung ah na doctor bawi i na hmuhmi na fimnak hi mi na piah lo a si ahcun mi damnak hmuh dingah rian na ṭuan lo a si cun na buaih ngahmi cu a lakka a si. BA bawi te hna na ngah zeihmanh ṭuan ṭung lo i kei cu BA bawi ka ngah cang tiah inn ah rak ṭhu sawhsawh law zeidah na hmuh lai? Zeihmanh na hmuh lai lo. Na pawṭam in na thi ko lai. Cucaah kan cawnmi, kan hmuhmi buaih, kan thiammi fim hna khi hman ding kha a si. Cubang ṭhiamṭhiam in atu kanmah liturgical liturgy sungah Watpiu Kukuai Chin sungah Pathian bia hmasa in kan rak rel. Mah cu zei hrangah si? Pumsa thlarau hrangah a ṭhatmi lettuih tuah thiamnak dingah kanmah hrangah a man sung ngaimi a dik be a tling ngai in kan cohlan khawh hna dingah cawnpiak hna kha hmasa in a ra. Mah hnuah zeisi pumsa caah herhmi raithawinak timi hi a ra. Lettuih ṭuanmi bia tu he bia kan ngai i duṭiah kho ahcun Bawipa i a sa le a thi hi kan ei lai, kan din lai. Cucaah hin Pathian bia pakhat lawng in a za maw, a za lo, ṭuannak a herh. Nihin ah Baibal ca nih zong hi a kan cawnpiak. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, Baibal ca kan relnak hi, Baibal ca kan theihnak hi kan thlarau hrangah rian ṭha a kan tuantertu, rian ṭha a kan pektu fimcawnnak ah kan hman lo a si ahcun mah hi kanmah hrangah Baibal ca hi a dik be ngei lomi, a man a ṭha lomi pakhat bangin a si lai. Baibal ca cu kan thei bangin Pathian i bia a ṭha cemmi, muihnak ihsin ceunak a kan piahtu, lam a kan hruaitu, zeizong vialte a kan petu biakam ṭha le biakam thianghlim a si. Mah biakam ṭhami le biakam thianghlim cu khuika dah kan hman lai? Kan pumsa le kan thlarau ca hin fim cawnpiaktu le nunnak tak a kan pektu letṭuih ah hman dingmi Pathian bia si lawngah hin mah hi kanmah hrangah hin a ṭhami ah a cang lai. Cucaah bia timi le letṭuih timi hi cu zeitik hmanh ah ṭhen awk a ngah lo, ṭhen zong a ngah lo. Mah bia ruangah thlarau pumsa nunnak a kan pek. Mah nunnak lam ah a kan hruai. Kan rel lengmang, kan thei lengmang ko nain mah tiang kan phan lo a si ahcun Baibal ca lawng kan rel i kan nunnak chungah kan phanter lo a si cun zei he a lo lai tunai kan chim bangin buaih kan hmuh cang, fimnak vialte ka cawn dih cang, a za cang ti inn ah pinsin lakmi pa he kan i khat lai. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, hin Baibal ca nih a chi khan cia cia in a kan cawnpiakmi hi hmailei tiang ah Baibal ca kan relmi vialte ah nifatin tein kan nunnak ah kan hman ding, kan nunnak ah i nungter ding, kan pongkam ah mah vialte piah dingmi hi nina a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian i bia cu kanmah hrangah thlarau a si, nunnak a kan pektu a si, muinak lakah var ceunak a kan petu a si, lam a kan hruaitu a si. Mah lamhruainak hi kanmah kan pumsa nih kan zulh a herh, kan pumsa nih kan tuah a herh. Rian kan ṭuan tikah zong hi fimnak taktak Baibal ca nih a kan cawnpiaknak bang taktak in kan zulh a si ahcun atu sianginn pakhat ah siangngakchia tampi an um. Saya zong hi mah subject cio an ngei. A la thiam deuhmi nih kungṭhu tampi an hmuh i doctor ah an ṭuan, engineer ah an ṭuan, zung ah sayi ci, letṭhoh sayi, sayi a nge, piata, driver ti bangin khan a sin a sin in sianginn pakhat sungin kan dihmi kan si cio nain khan kan hmuhmi yaṭhu le kan ṭuanmi rian kha a khat cio lo. Cubangin ram pakhat dir ding ahcun kan zapi in doctor lawng ṭuan zong a ngah lo, Engineer lawng ṭuan zong a ngah lo. Siangsia siamah lawng ṭuan zong a ngah lo. Sayi lawng ṭuan zong a ngah lo. Tunai kan chim bangah a sin lai a sin lai in rampi pakhat ṭhanchonak dingah a herh. Rianṭuantu ihsin a thok, piata ihsin thok in sayi, sia siamah, engineer, doctor ti khan kan khua le kan ram tlamtling dingah khan a zapi in a herh dih. Mah lawng khi a zici, doctor lawng a ṭha e, doctor lawng line sang si ti sehlaw a zapi in sikuhtu lawng kan um lai. Mizaw zohtu lawng kan um lai. A dang rianṭuan ding a zeihmanh um lai lo. Mah bangin siangsia lawnglawng siseh law zong kha si kho lo, ngakchia siang ngakchia herh. Mah bang ṭhiamṭhiam in nihin ah kanmah zong biakinn pakhat chungah kan rak pum. Pathian bia phun khat kan ngai. Pathian bia pakhat lawng hi kan rel. Asinain kan ṭuanmi le kan tuahmi le kan sining hi aa khat cio lo. Pathian bia taktak cawnpiaktu kan fimnak hi a sit a hmaan. A si ahcun mah fimcawnnak kan ngahmi nih mi thleidannak le mi nehsawhnak le mi zawmtaihnak ah a chuakter lo i aw nangmah zong nangmah ni ah a ṭha, nangmah zong nangmah ni ah na biapi ti i pakhat le pakhat i dawtnak tu le pakhat le pakhat i bochan awknak, pakhat le pakhat i bawmh awknak tu ah hin a chuahter. Cubang ṭhiamṭhiam in nihin Baibal ca mithiang Paul nih kan chimmi zong kha mah kha si. Kan ruangpum kan zoh tikah mit, hnar, hna, kaa, paw a phunkim a um. Mah vialte hin kut nang cun a herh lo, mit nang cun a herh lo, ha nang cun a herh lo, hna nang cun a herh lo tiah ti awk a ngah lo. Amah sining tein lungrual te i ṭuanṭi lawng ah khan pum pakhat hi rianṭuan kho a si. Cucaah nihin hi a hramthok i a kan cawnpiakmi Pathian bia ihsin ki a sang ngei tiang, buaih ngah tiang, Baibal ca kan cawnpiak khawhnak tiang, Baibal ca kan rel thiamnak tiang, Baibal ca i a thuk zia, a si zia te hna kan theih khawhnak tiang kan rel thiam, kan theithiam, buai te hna kan hmuh. Mah nih zeidah chuahter ding a si? Pumsa thlarau rualremnak le pumsa ṭhawnnak le thlarau ṭhawnnak chuakter dingmi si cun lungrualnak Baibal ca pahnih nih a kan cawnpiakmi. Mah lawng ah hin Baibal ca hi Pathian i bia hi kanmah caah thlarau a si lai nunnak le lam ding lam ṭha lam hmaan a kan hmuhtu ah hmaan ah a rak cang lai, subject ṭha a cang lai. Cucaah nihin Baibal ca nih a kan cawnpiakmi bangin khan Baibal ca te hna Sunday school te hna cawn ding zong hi a sawhsawh in kan chiah lai lo. Mah Baibal ca kan cawnnak, Sunday school te hna kan cawnnak kan kalnak thawng in kan bupi, kan khua le kan ram mah lawng si loin kan zapi i thlarau damnak lei ah kan hruaitu a siter ding kha i zuam cio hna usih. Kanmah pumpak in siseh, kan pawngkam i ummi siseh, kan khua le kan ram i ummi hna siseh, Pathian bia nih a kan cawnpiakmi bangin kan nun kan zulh khonak caah lungrual tein hmailei ah kan khua le kan ram thlarau pumsa hrangah rianṭuan khotu kanmah sining cio in lungrual tein kal thiamtu kan si nakhnga caah nihin ah thlacam hna u sih. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Maw ka pa aw zu cu ding ti hlah. Hrinsem mawng rual mitthli he an ṭap. Inn le pa le hawi le kom hna nih Zuding fanu fapa an kan ti. Um le kheng le ngei le chia hna zong Zuding chungkhar ah an ngam ti lo. Zing le zan chiar zulei ba ruangah fanu fapa mi hmai khap lo in hringtu nu nih mitthli he a ṭap. Ei le din ah mi mit kan zoh ee. Ni le puan ah mi mit kan zoh ee. Maw ka pa aw zu cu ding ti hlah. Run in ta. tang i saṭil vialte zong sian lo buin run inn dang an pan. Zulei ba ruang ngai ah maw ka thin fanu fapa mi thli he kan ṭap. Kan run in le maw chungtual tiang in zuding chungkhar cu an kal tak ti. Zing le zan chiar zulei ba ruangah fanu fapa mi hmai khap lo in hringtu nu nih mitthli he a ṭap. Ei le din ah mi mit kan zoh ee. Ni le puan ah mi mit kan zoh ee. Maw ka pa aw zu cu ding ti hlah. Kan biak zing nu thawng ṭha par tlan in inn le pa cu chungtling an kal ṭi. Maw ka pa aw nang bel na bau e zu in pan in lam dang pial ai cang. Van bawi thangṭhat law ma tling kho lo. Maw ka pa aw zu cu ding ti hlah. Zing le zan chiar zulei ba ruangah fanu fapa mi hmai khap lo in hringtu nu nih mitthli he a ṭap. Ei le din ah mi mit kan zoh ee. Ni le puan ah mi mit kan zoh ee. Maw ka pa aw zu cu ding ti hlah. Maw ka pa aw zu cu ding ti hlah. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.